Юха жайни тӀера 39-чу хьадисехь дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله تجاوز لي عن أمتي». АллахӀа сан дуьхьа сан умматан гечдина, «الخطأ», цаьргара даьлла долчу гӀалатлонна, ца хууш динчун, «والنسيان», вицвелла динчунна а, «وما استكرهوا عليه», нуьцкъала цаьрга дайтинчунна а. Кхо хӀума дагарди пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен дуьхьа шен умматан АллахӀа гечдина хьуна хӀокху кхаа хӀуманна. Муьлхха кхоъ дара уьш? «الخطأ». ГӀалат ваьлла динера цо. Ца хаьара цуьнан, и мегаш ду, дац. Мега моьттуш дина цо, гӀалатло йина цо. Гечдина хьуна цуьнан, бехказло ю хьуна цуьнан, боху пайхамар. Иштта шолгӀа, «النسيان». Хаам хаьара цуьнан, делахь вицвелла. И мегаш ца хилар, хӀинца ша и дан йиш ца хилар вицвелла дина-кх цо. Гечдина хьуна цуьнан, бехказло ю хьуна цуьнан, боху пайхамар. КхозлагӀа, «وما استكرهوا عليه», нуьцкъала дайтинчунна а. Виц ца велла иза, и мегаш даций хаьа цуьнан. И дан лууш, дан Ӏалашо йолуш вац иза, амма ахь ца дахь, хьо вуьйр ву хьуна аьлла, коьрта топ лаьцна дайтина-кх цуьнга и хӀума. Цунна гечдина хьуна. Бехказло елла хьуна цунна Дала, боху пайхамар. ХӀинца хьовсалаш, хӀара кхо хӀума ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардинарг. ХӀокху кхаа хӀумангахьа адамера даьлла долчу муьлхха хӀуманна бехказло ю шуна, цуьнан гечдина шуна, шен дуьхьа АллахӀа шен умматан гечдина долу кхо хӀума ду шуна хӀара аьлла, дагардина долу хӀара кхо хӀума, хӀан-хӀа, и иштта дац боху тахана цхьаболчу наха. Ткъа хьо цецвер ву цу къамелах, ас со цец ца волу аьлча. ХӀунда аьлча бес-бесара кхетамаш, галъевлла тобанаш, харцонний, бакъонний юкъахь къовсам латтар, къематде кхаччалц лаьттар болуш хилар, иза цецвала хӀума дац. И кхечу кепара хир доцург ду. Делахь со цецволуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀокхахь пайхамар къеггина дуьйцуш пайхамар некъ бу. Цу пайхамар некъана бен реза ма дац шаьш, цу пайхамар суннатан бен тӀаьхьахӀуттур долуш ма дац шаьш бохуш, маьхьарий детташ болчу наха цхьа кхин некъ бу буьйцуш. Вуьшта аьлча, хӀара ши некъ бу, хӀокхахь къеггина пайхамар билгалбаьккхина болу некъ хӀара бу, нийса некъ ахь аьлча, цу пайхамар суннатан бен реза хир долуш ма дац шаьш бохуш, нахана юкъахь мохь бетташ болчу наха. Хьо емал ву-кх, ахь мел дуьйцург, хьо муржиит хуьлу, хьо вохкавелла а хуьлу, хьо Ӏилма доцуш а хуьлу, хьо цхьа нах кӀелхьарбохуш верг, цхьа нах дукха безаш верг, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу цӀе тӀекхуллу-кх хьуна. Ва пайхамар боху хӀара. Ас ца боху, сан киснара хьаладаьккхина дац хӀара хьадис, пайхамар бохуш ду. ХӀун де вай кхуьнан? ДӀадаккха вай хӀара? Дагаде вай, хӀун де вай кхуьнан? Пайхамар боху. ХӀокху кхаа хӀуманна гечдина. А такфир дечара, хӀан-хӀа, ца дина боху. Такфир дечара, хӀокху кхаанах цхьана хӀуманна бен гечдеш дац боху. Нуьцкъала хьоьга цхьамма ширк дайтина, тӀаккха гечдеш ду, коьрта топ лаьцна ширк дайтиний хьоьга, куфралла дайтиний хьоьга, тӀагӀуталла дайтиний хьоьга, аццехь гечдеш ду, нуьцкъала дайтинарг. Амма стага вицвелла динехь, хӀан-хӀа, гечдеш дац боху цара. А стаг ца хууш динехь, гӀалат ваьлла, хӀан-хӀа, гечдеш дац боху цара. А пайхамар ду боху. ХӀокхара дац боху пайхамар ду боху. Мичахь ю бакъо харцо? БӀаьрзе воцчун къайла яц-кх иза. БӀаьрзечунна хьоьга гайталур яц. Ткъа тамашийна дерг а, хӀокху пайхамар бохург. Кху пайхамар ю боху бехказло. Стага вицвелла динехь а, ца хууш динехь а, нуьцкъала цуьнга дайтинехь а. ХӀокху пайхамар бохург ахь дӀааьлча, хьох нах къехка-кх. Юха тамашийна хӀун ду хаьий шуна? Хьох къехкарш балахьара пайхамар суннат и букъ тӀехьа кхоьссина, и суннат дуьйцуш боцуш болу нах. Иштта сеций хир дацара иза. Цу пайхамар суннатан бен реза ма дац шаьш бохуш, дестина къамелаш деш болу нах, уьш бу-кх хьох цеце буьйцуш. Тахана инзаре цеце ду-кх нахана, ахь такфир ца до аьлча. Ӏедал белхахь волчун ахь такфир ца до аьлча. Ва Дела воцчуьнга доьхуш, ширк дечун, я иштта цхьа кхин муьлхха цу хепара шегара ширк даьллачун ахь такфир ца до аьлча, И такфир дар нийса дац ахь аьлча, бусулба дино охьаяьккхина шен бакъонаш ю. И ша хӀуманаш куфрал, ширкал, тӀагӀутал хир ду уьш. Амма и тӀагӀутал, и куфрал, и ширкал цхьана стагана къаставина, хӀара хӀинца кафир ву аьлла тӀедоссаво, цуьнан шен бакъонаш ю дино охьаяьккхина. И деш верг а, цуьнан шен нах бу дино билгалбаьхна. Ӏелам стаг, къеда. Цо шен цуьнан царний, цу къедано цуьнца бан безаш болу болх, цуьнан хьуджат хӀоттар, цуьнан билгалдаккхар. Цуьнан девзий, цуьнан дӀакхаьччий. Цуьнан цакхетам буй хьажар. Далила царна хӀора а дош цуьнан кагдеш, цуьнан царний болх бар, и кхетор. Цул тӀаьхьа цуьнан дан догӀуш далахь, и хьукм, и цо дина долу ширкал, и куфрал, и тӀагӀутал цуьнан тӀедоссадар, хӀинца хьо тӀагӀут ду хьуна, хӀинца хьо кафир ву хьуна, хӀинца хьо мушрик ву хьуна аьлла. И берриге болх къедан болх бара. Ӏелам нахана юкъахь хоржий билгалвоккхуш хуьлуш ву къеда. Ткъа хӀара болх бу стагана хьукм далле, ла илаха иллаллах аьлла, бусулба дине веанчун, юха хӀара хӀинца динера аравели аьлла, цуьнан хьукм далле, хӀара бакъонаш ю цуьнан бусулба дино охьаяьккхина. Ас ца боху, и пайхамар хьадисехь дуьйцуш ду иза. Ал-хатаъ, гӀалат ваьлла, ца хууш, бен гӀалатло кхин муха йолу? ГӀалат ваьлла стаг хӀара мегаш ду моьттуш? ХӀара Дела воцчуьнга дехар ширк дац моьттуш? ХӀара балха вахар куфрал дац моьттуш? ХӀара кхидерг и тӀагӀутал дац моьттуш? Дина цо, гӀалат дина цо. Цуьнан бехказло ю хьуна, боху пайхамар. Ван нисян. ГӀалатло ца йина цо, вицвелла дина цо иза. ГӀалат ваьлла ца хууш ца дина цо, вицвелла дина цо. Цуьнан ю хьуна бехказло, боху пайхамар. КхоалгӀа тӀе боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нуьцкъала цуьнга и дайтинехь а бехказло ю хьуна, боху. ХӀокхара, хӀан-хӀа, яц. ГӀалат ваьлла ца хууш цо динехь, яц бехказло, кафир ву иза. Хьоллехь, сиха. Вицвелла цо и динехь, яц бехказло, сиха кафир ву иза. Амма коьрта топ лаьцна цуьнга дайтинехь, тӀаккха вац и кафир, тӀаккха бехказло ю цуьнан. ХӀей, собар. Пайхамар хьадисехь кхоъ дагардина, а аша цхьаъ бен дац баха. ХӀинца бакъо харцо мичахь ю езачун? Къайлаха юй иза? Пайхамара кхо хӀума дагардина, хӀокхара цу кхаанна юкъара тӀаьххьара долу цхьаъ схьа а эцна, вай шиъ букъ тӀехьа кхоьссина. ХӀан-хӀа, яц и бехказло. Нуьцкъала дайтинехь бен. ГӀалат ваьлла ца хууш цо динехь, яц бехказло, вицвелла цо динехь, яц бехказло боху. Вицвелла цо динехь, и ширк, куфрал. Я ца хууш гӀалат ваьлла цо и динехь, и ширк, куфрал. Кафир ву и, мушрик ву иза, хьоллехь сиха тӀетоха цуьнан мохар боху. Амма нуьцкъала дайтинехь, тӀаккха бехказло ю цуьнан. А пайхамар кхоъ баха, хӀокхара цхьаъ бен дац баха. Мичахь ю и бакъо харцо? Къайлаха ма яц иза, и езачун. Юха а тӀаккха и ца езачун бӀаьрзе верг, цуьнан вай гайта а ма лур яц иза. АллахӀа дог схьа ца деллахь. Мел къегги, мел атта ду. Тахана ахь и такфир ца до ахь, ахь аьлча, хьох цецбуьйлуш, хьох къехкаш бу нах. Хьуна тӀе ца кхуллуш цӀе ца юьту. Ва ахь бохург мичара ду? ХӀокху пайхамар бохучун тӀера ду. Са киснар дац цу, пайхамар боху хӀокху меттехь. Хьадис ду. Хьо хьанах къехкаш ву хьажахь цкъа тӀаккха. Хьо пайхамар хьадисах къехкаш ву, пайхамар некъах къехкаш ву, пайхамар суннатах. И ду хьан къехкар. Нисса пайхамар бохучунах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь дийцина долу кхо хӀума хада муха дийр ду? Мича далилан тӀетевжина хадийна аша иза? Мичара даьлла шуна иза? Муьлха дин, хӀун суннат? Хьан тӀехь догӀуш? Муьлха некъахь ду шу тӀаккха? Пайхамара кхоъ дагардинчохь, оцу юкъара шайна хазахеташ долу цхьа хӀума хьаэцна, вай шиъ юьстах кхоьссина. И ду и суннат. И бу и пайхамаран некъ. Пайхамар хьадисах кхоъ дагардинчохь ши хӀума юьстах кхоьссина, цу хьадисара дукхах долу дакъа юьстах кхоьссина, шайна мегаш долу цхьа дакъа схьаэцна, цуьнах некъ бина. Лела. Мичахь ду тӀаккха суннат? Мичахь бу пайхамаран некъ? Къайлаха ма бац иза тӀаккха. Я ца кхета, хала хӀума а, чолхе хӀума а дац-кх иза. ЧӀогӀа вай чолхе даьккхина цецдуьйлуш, акъ дуьйлуш, вай кегадахь а, ца кхета хӀума дац цигахь. ЧӀогӀа атта, къеггина охьадиллина ду-кх иза пайхамар, и дезачун. ХӀун хир ду цигахь ца кхета? Ойла ехьа, ахь мел чӀогӀа ойла йича а, ванах, муьлхачу хӀуманца бахьана долуш ца кхетта те хӀара, ца кхетташ аьлла, хьо тӀекхиа гӀоьртича а, хьекъал тӀе ца кхуьу-кх. Сурт ца хӀоттадало-кх, муха нисделла техьа? Пайхамар цхьана могӀарехь хьадисехь хьадуьйцуш ду. Эр дара ас масала, дуьххьара хьахийнарг и нуьцкъала дайтинарг ду. Цуьнан гечдо Дала, пайхамар аьллехьара цу хьадисехь. И хьадис кхидӀа чекхдаллалц ца гина хир ду-кх царна, эр дара ас. Амма хьадийцахь дуьххьара хьахийнарг гӀалатло цо йинехь, ца хууш, цуьнгара даьллехь, гечдина-кх цуьнан. Вицвелла даьллехь, гечдина-кх цуьнан. Нуьцкъала дайтинехь, гечдина-кх цуьнан. ТӀаьххьара боху пайхамар. ХӀокхара и тӀаьххьара дерг схьа а эцна, важа шиъ букъ тӀехьа кхоьссина. Ткъа хӀинца пайхамар, эй, мича даьхьна аша пайхамар ах сов хьадис? ХӀокху хьадисан юьххьехь, хӀокху нуьцкъала дайтина бохучун тӀекхачале кхин ши хӀума ма ду, ахь аьлча, хьо мурджиит ву-кх. Хьо галваьлларг ву-кх. Хьо такфир ца деш муха, такфир ца деш муха, муха хуьлу такфир деш? Пайхамар динехь и ца хилча. Цхьа а дало цунна тӀехь цхьа далил ца хилча. Далош долу далилаш хӀун далилаш ду? Далочара. Бусулба дине баьхкина бохуш, цӀена кафирш тӀедоьссина долу аяташ нах Ӏехош. Ахь Дала дехьа, ла илаха иллаллахӀ аьлча стага яра ширк, куфралла даьлча, цуьнан бехказло ца луш, цуьнан билгал ца доккхуш, хьоллехь цуьнан пайхамар такфир дина меттиг аьлча, Дала хьуна цхьа а хӀума доцуш. Шайх Ӏусайминс ма-аллара, бехказло яц аьлла цхьа далил дало ницкъ кхочур бац цхьана адамийн кху умматехь. Мичара ду тӀаккха церан дин? ТӀаккха а боьха верг, мурджиит верг, галваьлларг, телхинарг, Ӏакъидат нийса йоцург хьо хуьлу-кх. Ахь дуьйцург ма яцара, пайхамар юьйцучул Ӏакъидат бен. Амма кхета дезаш цхьа хӀума ду хӀоранна а. Цу нийсонна тӀехь волчунна, цу нийсонна тӀехь саца кхета дезаш. И хӀун ду аьлча, хьо пайхамар Ӏакъидатехь валахь, хила йиш яц хьуна иштта дуьхьалонаш йоцуш. Цхьана нахана ваххабист хир ву хьо, кхечарна мурджиит хир ву хьо, вукхарна цхьа тракторист хир ву хьо, кхечарна цхьа кхин хир ву хьо, иштта чаккхе йоцуш. Пайхамар Ӏакъидат тӀехь хьо мел ву? Пайхамар суннат дуьйцуш хьо мел ву? Кхечу кепара хуьлуш дац иза. Цундела цунах кхета а веза, цу нийсонна тӀехь верг уггар хьалха. Цул тӀаьхьа Далла хастам беш хила а веза-кх. ХӀоккхул атта долчу хӀуманах цхьа нах кхеташ бацахь, хӀоккхул къеггина долчу хӀуманах цхьа нах кхеташ бацахь, ванах, уьш санна ца кхеташ верг ша а хила йиш ма яра, АллахӀа къинхетам бина ша схьа ца ваьккхинехь царна юкъара, аьлла, Далла хастам бан беза.